tshwm tsaug rau lub sij hawm zoo li nuav, ca peb lug koom ua ke caw tug kws muaj pob ntseg kom nwg lug noog, tug muaj qhov muag kom nwg lug saib. Tug kws nwg txaus sab tso kev txaug kev txhum, nwg yuav nov Vaajtswv lub suab hu. Tug kws txaus sab tso kev phem tseg, nwg yuav tig rov qaab lug tsev. Koj yog tug Vaajtswv caw, koj yog tug Vaajtswv xaiv, hnub nuav koj lug nrug peb noog, lug noog Vaajtswv txuj lug. Txuj nkauj nuav yog Vaajtswv tug ntsuj plig dlawb huv, yog txuj sa muab lug. Lub sij hawm kuv thov Vaajtswv rau tuab neeg nplaj teb, Vaaj Ntsuj Plig muab txuj nkauj ntawd lug hu yaam tsi tuav ntawv, hu taag ces tsum xwb. Mej moog nthuav nyob rau huv phoo ntawv Tshwm Sim tshooj 19. Cov ntsab lug kws has nyob rau huv txuj nkauj caj sa ntawd nyob rau ntawm phoo ntawv Tshwm Sim tshooj 19. Mej moog nyeem mej txhaj yuav paub tas qhov kws kuv has ntawd yog has txug dab tsi, has le caag tag tag. Mas caw peb txhua tug thov Vaajtswv qheb peb lub sab lub plawv kom peb txawj ntshaw Vaajtswv lub teb chaws hab. Thaum peb tseem ua neej los kom peb txais tau ntuj ceeb tsheej lug nyob huv peb tug kheej. Thaum peb tseem muaj sa nyob nuav yog Vaajtswv lub teb chaws twb nyob rau huv peb lub plawv, nyob rau huv peb lub nruab nrog lawm. Thaum nwg rov qaab lug, lub suab hu peb txhaj nov, yog Tswv Yexus Khetos. Lub ntuj ceeb tsheej, Vaajtswv lub teb chaws yog Cawmseej Yexus Khetos ntag. Yog peb lug nyeem nyob rau huv Tshwm Sim tshooj 19, nwg yuav qha rau peb Vaajtswv yog txuj lug, txuj lug ntawd yog Vaajtswv ntag, yog Tswv Yexus Khetos. Mas ca peb lug saib me ntsis ua ke nyob rau ntawm nuav. Zoo kawg nkaus, phoo ntawv Tshwm Sim nuav qha tub hab qha meej kawg nkaus rau kuv rau koj tuab si. Caw mej cov kws muaj feem, muaj tug yuav moog nyob lawm puag saum ntuj, kws yog Tswv Yexus teej tug. Hnub nuav koj muaj lub sij hawm koj lug tshaum tau, koj lug noog, yog paab tau koj tug kheej, qheb tau koj lub qhov muag, qheb tau koj ob lub qhov ntsej, qha rau kuv paub hab. Thov Vaajtswv tug ntsuj plig coj peb txuj hauv kev lub sij hawm nuav, muab lub tswv yim kev txawj ntse yog lub hwj chim ntawm Leej Txiv lug tso rau huv peb lub nruab nrog, kom peb nkaag sab to taub txug cov nuav. Peb yuav lug saib ua ke nyob rau ntawm phoo ntawv Tshwm Sim tshooj 20 nqe 14. Phoo nuav yog phoo ntawv Amelikas. Yog mej muaj los mej moog nthuav rau phoo Moob Tshwm Sim tshooj 20 nqe 14, seb nwg yuav has le caag qha le caag rau kuv rau koj lub sij hawm. Lub sij hawm thaum peb tseem ua neej nyob, peb tseem muaj txuj sa, peb lub plawv tseem dlha, peb tseem ua taug pa, peb tseem has taug lug, nwg tseem yog nruab nub rau peb tug ntsuj tug plig. Mas peb tseem pum kev, peb yuav ua qhov zoo, yog ua nruab nub, ua qhov pum kev qhov kaaj peb txhaj pum kev ua, lub sij hawm tseem tshuav rau kuv rau koj. Nwg has le nuav, nwg has tas, nwg has tas, txuj kev tuag hab tub tuag teb raug muab pov rau huv ib tug dlej kws yog suav tawg xwb. Tug dlej kws yog suav tawg ntawd yog txuj kev tuag zag ob. Yog leej twg lub npe tsi pum nyob rau huv phoo ntawv muaj txuj sa, ces tug ntawd raug pov moog rau huv tug dlej kws yog suav tawg xwb. Mas nwg qha rau peb, peb tuab neeg mas peb ntseeg has tas cov kws tsi tau lug nyob rau huv txuj kev ntseeg ntawm Tswv Yexus Khetos ces ntseeg has tas ces nqaj dlaim tawv tuag ces moog thawj thab rov qaab ua tug tshab. Puab has le hov. Ho peb cov kws ntseeg Yexus ces peb ntseeg has tas yog yus ntseeg Vaajtswv, thaum yus cev nqaj dlaim tawv tuag ces Vajtswv tus ntsuj plig coj yus tus ntsuj plig mus nyob Vajtswv lub teb chaws lawm, mus nyob qhov chaw tau zoo lawm. Huv Vajtswv txoj lus no nws qha has tas txuj kev tuag zag ob yog nyob ntawm tus plig. Yog yus tsis ntseeg Vajtswv yus ua txaug ua txhum, ces nqaj dlaim tawv tuag tus ntsuj plig yuav raug muab pov rau huv tus dlej kws yog suav tawg xwb, yog suav tawg mas cig rau ub rau no yom, yog nplaim tawg yog suav tawg xwb, hab txuam rau kua hlau nyob rau huv. Yog li ntawd thaum peb ua neej nyob peb yog tus xaiv. Yog peb ua neej nyob, peb ua lub neej ua ib tug ntseeg ruaj khov kho tus ntseeg caj sa, ces yus lub npe yeej muaj nyob rau huv phoo ntawv muaj txuj sa. Yog tus kws tsis nyam kev txaug kev txhum, tsis nyam kev phem kev qas, tsis ua lub neej li neeg nplaj teb ua, tsis ua lub neej li dlaab ntxwg nyoog txuj kev quab yuam, tsis ua lub neej li dlaab ntxwg nyoog tej lug dlaag ntxag, tej lug qha, tsis ua lub neej li kws kev txaug kev txhum quab yuam, ces tus ntawd ua lub neej nyob nrug Tswv Yexus, nyob nrug lub hwj chim Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv txhua nub txhua mo. Tus kws yuav muaj lub npe nyob saum Vaajtswv lub teb chaws nyob huv phoo ntawv muaj txuj sa, yog tus ntseeg txu hwj chim. Tus ntseeg txu hwj chim, tus ntseeg txu hwj chim. Tus ntse los luag ua li kws luag yog tus ruag, tus muaj los ua li kws luag yog tus pluag, tus tsis khaav theeb, tus tsis nyam kev phem kev qas, tus tsis nyam kev txaug kev txhum, tus kws tsis ua li tuab neeg nplaj teb ua, tab sis ua lub neej tuav txuj kev ntseeg nyob rau huv Tswv Yexus, nyob rau huv Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv, nyob rau huv Vaajtswv taag moog le. Tus nuav yog tus muaj npe nyob rau huv phoo ntawv muaj txuj sa. Tus kws nwg tuav txuj kev ntseeg tseeb, tuav qhov tseeb ua lub neej nyob rau huv Vaajtswv txuj lug taag moog le, nwg cev khaub dluag yog txuj kev ntseeg. Nwg cev khaub dluag, nwg ntxhua dlawb dlawb, tsi pub kuam tsuam ib qho, txhais tau tas txuj kev ntseeg nwg muaj, nwg tsi muab cov kev ntseeg cuav coj lug txuam ib qho rau le. Tus ntawd nwg lub npe Vaajtswv twb muab sau rau huv phoo ntawv muaj txuj sa, es muaj feem muaj tug yuav mus nyob Vaajtswv lub teb chaws lawm. Tab sis tus kws ua txhua yaam le tuab neeg nplaj teb ua, ua txhua yaam le yug lub sab quab yuam yug ua, tus ntawd yog yuav tau raug mus nyob rau huv tug dlej kws yog suav tawg yog kua hlau xwb. Mas peb lug saib nyob rau ntawm tshooj 20 nqe 14 seb nwg qha le caag rau kuv. Tsi yog tshooj 20 nqe 14. Peb lug saib nyob rau tshooj 21 nqe 8 xwb. Ntawm tshooj 20 nqe 14, tshooj 22 nqe 15, qhov nuav yog rov qaab lug has txug rau ntawm tshooj 21 nqe 8. Peb lug nyeem qhov mi mi aiv no xwb. Nwg has tas, tab sis cov kws ntshai, cov kws tsi muaj kev ntseeg, tsi muaj kev ruaj sab, cov kws lub sab lub plawv puv npo kev txaug kev txhum kev phem kev qas, cov kws tua lwm leej lwm tug, cov kws ua kev txaug kev txhum lug ntawm kev pleeg kev yig kev nkauj kev nraug, cov kws caum cov ua neeb ua yaig, ua yeeg siv, ua yaam kws nyob le khwb dlej ua khawv koob tej ntawd puav leej nyob rau huv nuav taag nrho. Hab cov kws pe hawm cov Vaajtswv cuav, cov Vaajtswv dlaag, hab cov tuab neeg has lug dlaag taag nrho tuab si, yuav raug muab pov moog rau huv tug dlej kws yog suav tawg leej faaj. Nuav yog txuj kev tuag zag ob. Yog peb yuav muab saib raws li nuav, txhua yaam kws tsi nyob rau hauv Vaajtswv txuj lug, txhua yaam kws Vaajtswv tsi nyam, es yug pheej ua, tsi txhob xaav has tas kuv twb tsi ua tab sis kuv tsuas tseem tshuav ib yaam xwb ces kuv yuav tsi raug rau hauv, nws tsi yog. Koj tshuav ib yaam los yeej yuav poob rau huv, koj tshuav ob yaam los yeej yuav poob rau huv. Vaajtswv txuj lug yog txuj sa, yog txuj lug caj sa. Nws muaj nqes tshaaj nyaj hab kub, nws qha meej meej lawm kev txav txim sab nyob ntawm yug tug kheej. Yog yug tsi noog tag tag, yug tseem muaj cov kev txhum nuav nyob rau huv yug, yuav raug pov moog rau huv tug dlej, kws yog suav tawg, yog lub tug dlej suav tawg leej faaj qhov chaw ntawd. Vaajtswv txuj lug qha has tas nws kub taag nub taag mo cig taag moog le, yeej tsi tuag le, tsi tuag ib zag le. Mas peb rov qaab lug saib yom, cov tuab neeg ntshai, cov tuab neeg ntshai ntawd mas nws xaav txawm yuav qhov tseeb tab sis nws ntshai cav cuav hab. Vim yog koj moog lawb dlaab koj moog ntseeg Vaajtswv tag tag, tes cov lawb dlaab kws tsi ntseeg Vaajtswv ruaj khov los ntxub koj. Koj tej kwv tij neej tsaa tej txheeb tej ze, koj nam koj txiv koj txwj koj nkawm koj miv tub miv nyuas los puab yuav ntxub koj. Es yog koj tsi ua le puab ua no ces puab ntxub yug ces yug ntshai hab. Ces yug xaav kuas saab teg xis los yug tuav tau puab, saab teg xis los yug tuav tau Vaajtswv hab ces yug nyob nruab nraab. Cov tuab neeg zoo le ntawd los yuav tsi dlim. Cov tuab neeg kws muaj kev xyem xyaav, muaj kev poob sab, muaj kev ntshai tsi kaam txawm yuav qhov tseeb los cov ntawd yuav poob tuab si rau, yuav raug muab pov tuab si rau huv, tsi yog poob na, yuav raug muab pov rau huv no Vaajtswv txuj lug has le hov. Ho cov tuab neeg kws tsi muaj kev ntseeg, cov tuab neeg tuav txuj kev ntseeg tsi tseeb, feem ntau qhov nuav nws tsi yog has rua cov tsi tau lawb dlaab, nws tsi tau yog has rua cov tsi ntseeg xwb, nws has rua cov lawb dlaab lawm os. Mas cov tuab neeg kws tsi muaj kev ntseeg, cov tuab neeg tuav kev ntseeg tsi ruaj, cov tuab neeg kws tsi kaam txais yuav qhov tseeb, tsi ntseeg qhov tseeb, tab sis txais yuav qhov cuav mus txais yuav qhov dlaag, cov nuav los yuav raug pov tuab si rau huv hab. Cov tuab neeg kws lub hlwb, lub sab, lub plawv, tej roj ntsha, ob lub ntsab muag, ob lub qhov ntsej tug nplaig, ntshaw txuj kev txaug kev txhum, kev phem kev qas, cov nuav los yuav raug pov tuab si rau huv hab. Kev txhum nyob rau huv tuab neeg lub hlwb chiv ua ntej. Lub hlwb xaav le xaav, ces lub qhov muag yuav coj moog saib moog pum, ob lub qhov ntsej yuav nov. Txuj kev ntshaw nyob lub plawv, ces tug nplaig yuav has tawm tuaj, ces ob txhais ko taw yuav coj moog, ces ob txhais teg yuav nqeg teg ua, ces kev txhum yuav chiv le ntawd tuaj moog, chiv nyob huv lub hlwb tuaj moog. Yog ib tug tuab neeg tsi xaav tsi ntshaw nyob nyob kev txhum yeej tsi lug. Yog thaum nwg moog ua le ntawd tes nwg tub xaav ua ntej, nwg tub ntshaw ua ntej lawm, mas nwg txhaj le nqeg teg ua, cov nuav los yuav raug pov tuab si rau huv hab. Cov tuab neeg kws tua lwm leej lwm tug los yuav raug pov tuab si rau huv. Peb xob xaav has tas kuv tsi tau muab rag muab phom tua leej twg kws ntshaav lab vog es tuag nti nti rau ntawd, ces kuv tsi tau tua tuab neeg. Vaajtswv txuj lug qha has tas koj ntxub xwb, koj saib tsi taug luag, koj tsi nyam luag, koj has lug phem rau luag, ntawd tub yog koj tua lawm. Koj tua sab ntsuj plig, koj tua luag lub sab lub plawv, koj siv koj ob lub ntsab muag tua, ob lub qhov muag yog ob lub ntxub luag qheb saib tsi taug luag. Koj siv koj ob lub ntsab muag ua ob raab phom ob raab muv mus nkaug mus tua luag. Koj siv koj lub qhov ntsej mus tua luag. Koj siv koj lub hlwb mus tua luag. Koj siv koj lub plawv mus tua luag. Koj siv koj tug nplaig mus tua luag. Koj siv koj ob txhais tes ob txhais ko taw mus tua luag, cov nuav los yeej yog tua tuab yaam nkaus. Ho tug kws koj tua xuas rag xuas phom xuas muv tua los yog koj tua tuab yaam. Koj tua cev nqaij dlaim tawv, koj tua tug ntsuj tug plig, koj tua tug ntsuj tug plig, koj tua cev nqaij dlaim tawv, koj ntxub ntxub ib tug, ces twb yog koj tua luag lug ntawm koj lub hlwb lub sab lub plawv hab koj ob lub ntsab muag lawm. Ntawd yog kev tuag tuab yaam nkaus. Cov nuav los yuav raug pov tuab si rau huv. Cov tuab neeg kws ua txhum kev nkauj kev nraug kev pleeg kev yim, cov ntawd los yuav raug pov tuab si rau huv. Mas muaj ib co has tas yog yug tsi muaj txwj muaj nkawm ua tsi txhum, yog yug tseem yog tub hluas ntxhais hluas ua tsi txhum, nwg tsi yog, nwg tsi yog. Kev txhum yog kev txhum tag tag, kev nkauj kev nraug. Vim Vaajtswv tsim tuab neeg, Vaajtswv tsuas tsim ib tug quas puj rau ib tug txiv neej, ib tug txiv neej rau ib tug quas puj. Tab sis dlaab Ntxwg Nyoog txuj kev phem kev lim ham, dlaab Ntxwg Nyoog muab lug dlaag tuab neeg has tas, yog koj tsi tau siv yuav ces koj ua los yeej tsi txhum no lawm yom. Nwg dlaag le ntawd. Tab sis muaj ib nub tug ntxhais ntawd yuav dlhau mus ua luag ib tug quas puj, muaj ib nub tug tub ntawd yuav dlhau mus ua luag ib tug quas yawg. Ces yog ua txhum kev nkauj kev nraug le ntawd ces tub yog txhum rau huv Vaajtswv txuj lug, ua txhum rau luag tej txwj nkawm lawm. Ho muaj ib co yog yawg ntsuag los nwg moog ua, muaj ib co yog yawg nraab los nwg moog ua, muaj ib co puj ntsuag nwg moog ua, muaj ib co yog nkauj nraab nwg moog ua, tej ntawd los yeej txhum tuab si. Vaajtswv txuj lug qha rau peb has tas tub tsi yog yug ua yug xaav xwb tub txhum. Koj xaav taag ces koj yeej yuav nqeg teg ua xwb, ces koj twb ua txhum kev nkauj kev nraug lawm. Cov nuav los yuav raug pov rau huv tuab si le. Naj nub no peb paub has tas dlaab Ntxwg Nyoog cev yaam ib yog kev nkauj kev nraug, yog kev pleeg kev yim, kev ntshaw zoo nkauj ntshaw zoo nraug ntshaw tug hlub, yaam ib. Yaam ob yog kev nplua nuj muaj nyaj muaj txaj ntshaw kuas muaj nyaj. Yaam peb yog ntshaw txuj kev txawj kev ntse, ntshaw ua luag tug thawj. Mas dlaab Ntxwg Nyoog yuav cev ib yaam mi mi rau koj taag, koj txais nkaus lawm, ces yuav cev yaam ob lug, cev yaam peb lug, cev yaam plaub lug, cev yaam tsib lug, yuav cev kev txaug kev txhum le nuav lug rau Vaajtswv cov miv nyuas. Muaj tej tug kws nwg txuj kev ntseeg yeej ruaj khov, dlaab Ntxwg Nyoog cev ib yaam ua ntej taag, nwg txais lawm, dlaab Ntxwg Nyoog yuav cev lwm yaam. Yog dlaab Ntxwg Nyoog cev yaam ntawd nwg tsi txais, dlaab Ntxwg Nyoog yuav muab dlua lwm yaam lug rua nwg, saib nwg puas txais. Dlaab Ntxwg Nyoog yeej pug tuab neeg nplaj teb lub hlwb lub sab lub plawv txuj kev ntshaw, has tas leej twg ntshaw dab tsi tag tag, ces dlaab yuav muab yaam ntawd lug rua tug ntawd ua ntej. Qee zag dlaab Ntxwg Nyoog yuav muab ntau yaam coj lug teeb pawg lug rua ntawm koj xub ndlag, es saib koj yuav txais qhov twg. Yeej yog nwg muab 10 yaam ces koj yuav tsum khaws ib yaam xwb xwb le. Yog nwg muab peb yaam ces koj yeej yuav tsum khaws ib yaam xwb xwb le. Dlaab Ntxwg Nyoog cov vuj hlua kws yuav muab soo peb caij dlaab, yuav muab khi peb teg peb taw, yog tej saw tooj saw hlau, yog kev txaug kev txhum kev phem kev qas, yaam luj tshaaj plawg, yog kev pleeg kev yim kev nkauj kev nraug. Cov nuav los yuav poob tuab si rau, yuav muab pov tuab si rau huv tug dlej kws yog suav tawg leej faaj cig hlub hlub tuab yaam nkaus. Hab cov kws caum tej tuab neeg txawj ua yeeg siv, txawj ua khawv koob, txawj ua ntau yaam dlaab, txawj ua ntau yaam kws yog dlaab teej dlaab tug. Nyob teb chaws Africa mas muaj ntau yaam heev le. Teb chaws Nplog, teb chaws nuav, nplaj teb nuav muaj tuab yaam. Los yog cov maum neeb txiv neeb, cov ua neeb ua yaig ua yeeg siv, txawj khawv koob, txawj khwb dlej, txawj tej zaaj khawv koob txawv txawv, txawj tej zaaj khawv koob moog ntxag luag tej quas puj, moog ntxag tej ntxhais hluas kuas nyam yug, moog ntxag tej tub hluas kuas nyam yug. Txhua yaam nuav los yog txawj tej khawv koob moog dlaag luag kuas luag poob nyaj poob txaj rau yug. Cov nuav yuav raug pov tuab si rau tug dlej kws yog suav tawg leej faaj taag nrho tuab si. Yog yug caum puab qaab ces yug poob tuab si, yug ua hab ces yug yuav nrog pov rau huv tub si. Cov kws pe hawm cov vaajtswv cuav, cov nuav los yuav raug pov tub si rau huv. Tej zag peb cov kws has tas yog, kuv tsi has cov lab dlaab, kuv has cov kws has tas yog cov ntseeg Vaajtswv na yom. Peb yuav has tas peb tub tsi moog pe hawm cov vaajtswv cuav ne, peb pe hawm peb tug Vaajtswv xwb. Peb puas pe hawm lug ntawm qhov tseeb tag tag? Peb puas pe hawm tug muaj txuj sa tag tag? Peb moog txug huv lub tuam tsev peb pe hawm Vaajtswv le caag, peb tub tsi txhum caug, peb tub tsi hu nkauj dlha paaj pawg, seeb hlo peb lub suab dlha kawg peb lub zug. Peb puas ua? Peb tub tsi ua. Peb hu nkauj zoo le kws yoov ncauj nte yuav tum peb quaj le le xwb puas yog peb pe hawm Vaajtswv? Peb hu nkauj peb tseem txaaj muag rau peb lub suab puas yog peb pe hawm Vaajtswv? Ntawd yog dlaag xwb na. Yog le, yaam kws peb moog pe hawm cov vaajtswv kws tsi yog Vaajtswv tseeb na yom, mas yaam kws koj nyam ua tshaaj plawg yaam ntawd yog koj tug vaajtswv ntaag. Nyob le peb txuj kev khwv nyaj khwv txaj, cov ntseeg Vaajtswv los hnub vaaj thiv los yeej moog ua teb, hnub moog pe hawm Vaajtswv los yeej moog muag khoom. Qhov ntawd nyaj txag muaj nqes tsim txaj tshaaj peb tug Vaajtswv lawm. Tsi tsim nyog cov kws ntseeg Vaajtswv yuav moog ua luam nyob rau hnub vaaj thiv le. Tsi tsim nyog cov ntseeg Vaajtswv yuav qheb kab khw rau hnub vaaj thiv hlo le. Yog koj ua le ntawd, hnub ntawd koj lub sab lub plawv koj tub tsi muab rau Vaajtswv lawm na. Koj tub muab rau koj tej nyaj txag, nyaj txag yog koj tug vaajtswv, koj tub pe hawm koj cov nyaj lawm. Muaj ib co yog luag ncaws npas, hnub vaaj thiv los yog muaj party, muaj kev lom zem kev noj kev haus hnub vaaj thiv, puab ca le tso tsi moog koom nrug pawg ntseeg, puab ca le moog koom rau qhov hov lawm. Cov ntawd qhov ntawd yog puab tug vaajtswv lawm. Muaj ib co moog caum kev phooj kev ywg lawm, qhov ntawd yog puab tug vaajtswv lawm. Muaj ib co moog koom rau kev haus dlej haus cawv lawm, ntawd yog puab tug vaajtswv. Yog peb yog tug ntseeg tag tag, hnub kws moog pe hawm Vaajtswv na, puab muaj party, puab muaj kev lom zem, peb yeej thum, peb tsi kaam moog koom, mas peb muab ntawd cais tawm ntawm peb, peb tsi kaam moog koom. Peb txhad yog pe hawm tug Vaajtswv kws muaj sa tag tag, tug Vaajtswv tseeb. Hua txhua tug yog puab muaj party ces puab yeej xaiv party moog haus dlej haus cawv, moog ua lom vaab vaab qw, ua nqaaj ua nqug, es puab xum tsi moog pe hawm Vaajtswv. Ntawd yog puab tug vaajtswv, yog puab txuj kev xaiv, yog puab qhov kev pe hawm Vaajtswv lawm. Yog luag has tas lub tsev no mo no peb muaj tuaj thov Vaajtswv ua ke lawm, tuaj kawm Vaajtswv txuj lug, ho lub tsev no mo no puab muaj party, muaj kev lom zem qw ua nqaaj ua nqug, tso nkauj nrov pig poog, dlha tsaaj ib ce, haus cawv haus npias, puab xum moog tod, tod yog puab tug vaajtswv. Ntawd tsi yog tug Vaajtswv caj sa, ntawd yog tug vaajtswv cuav. Cov ntseeg le nuav los yuav poob tub si, yuav raug pov tub si rau huv le, tsi yog poob, muab pov tub si. Cov kws has lug dlaag, cov has lug dlaag, peb yuav xaav has tas kuv tsi tau has lug dlaag na. Peb tig rov qaab lug saib peb yom. Qee zag kuv nov cov lawv dlaab, cov ntseeg Vaajtswv no na, cov lawv dlaab has tas cov hov tsi ntseeg Vaajtswv puab txhad has lug dlaag, puab txhad has lug phem mas. Tab sis yug tug kheej yug has tas yug yog tug ntseeg, yug cov suab ncauj suab lug tawm tuaj moog mas zoo nkaus cov mos txwv kws leej twg nyob ncaaj tes raug taag, zoo nkaus tej ntaaj tej muv peb siv moog nkaug puab taag le. Yug haib cov tsi tau lawv dlaab yeej tsi txawv le. Cov lawv dlaab hab tsi lawv dlaab yog tuab tug le. Tau zag peb has tas peb ntseeg Vaajtswv yom, tab sis yog koj has tas koj ntseeg Vaajtswv, es koj ho tsi ua le kws Tswv Yexus cov lug saam fwm tseg, koj puas yog tug ntseeg na? Yog kuv ntseeg nwg lawm, nwg has le caag tes kuv yeej ua le ntawd. Nwg has tas txhob dlaag tes kuv yeej tsi dlaag. Nwg has tas xob ua tub saab tes kuv yeej tsi ua tub saab na. Nwg has tas xob has lug phem tes kuv yeej tsi has lug phem. Xob ntshaw puab tug kuv yeej tsi ntshaw puab tug. Tswv Yexus has le caag? Nyob rau phoo ntawv Tshwm Sim no nwg has ntau heev, nyob rau huv nwg qha ntau yaam rau nwg tug thwj tim Yauhas pum es muab sau ca na yom. Es peb has tas puab tsi ntseeg Vaajtswv puab txhad has lug phem, puab tsi ntseeg Vaajtswv puab txhad sab phem, puab Puab tsi ntseeg Vaajtswv puab txhaj dlaag. Es yog peb ntseeg ua caag peb ho dlaag tuab yaam puab hab, tes peb hab puab yog tuab tug. Cov tuab neeg has lug dlaag has lug tsi tseeb, qhov tseeb muab ua cuav, qhov cuav muab ua tseeb. Qhov kws Vaajtswv txuj lug has tas kom xob ua ho ua, qhov Vaajtswv txuj lug has tas ua ho tsi ua yog kev txhum. Cov nuav los yeej dlaag tuab yaam nkaus le hab. Mas nwg muaj ntau yaam nyob rua huv. Cov tuab neeg kws has lug dlaag, cov nuav yuav raug pov tub si rua huv tug dlej kws yog suav tawg leej faaj tuab yaam nkaus yuav tsi dlim. Ntawd yog txuj kev tuag zag ob nyob ntawm tug plig. Es txhua yaam peb ua tuab neeg nyob na, peb cev nqaij dlaim tawv peb ua ywj sab ywj plawv, peb tsi hlub tug ntsuj tug plig kws Vaajtswv muab rua peb lug ua tuab neeg nyob lub nplaj teb nuav es peb caj taug sa, peb ua taug paas, peb tsi hlub nwg. Yaam peb ua cev nqaij dlaim tawv Vaajtswv muab luaj muab aav puab xwb, nwg yuav rov qaab moog ua aav, yuav rov qaab moog nyem xyaw aav. Tab sis tug ntsuj tug plig yog feem kws Vaajtswv muab lug rua peb, yog peb tsi hlub nwg thaum kawg, nwg yuav tau moog them tej nuj tej nqe hov nyob rua huv tug dlej kws yog cov suav tawg leej faaj, nwg yuav tsi dlim. Mas yog muaj sij hawm mej moog nyeem ntxiv nyob rua Tshwm Sim tshooj 20 nqe 14, tshooj 22 nqe 15, tshooj 20 nqe 14 txug 15, nwg yuav qha qhov nuav ntxiv, nwg has meej has zoo kawg nkaus rua kuv rua koj. Leej twg muaj pob ntseg kuas ca le noog, leej twg muaj qhov muag ca le lug nyeem Vaajtswv txuj lug. Txhua yaam nwg has nyob rua huv nuav taag nrho tub si. Hab moog nyeem rua Tshwm Sim tshooj 21 nqe 22 moog 14 kag, yuav pum qhov nuav nyob rua huv tuab yaam nkaus, has txug cov tuab neeg kws yuav raug pov rua huv ntuj tawg, hab cov tuab neeg kws muaj npe nyob rua huv phoo ntawv muaj txuj sa, los yog nyob rua huv tug miv nyuas yaaj phoo ntawv caj sa. Nwg has nyob taag nrho rua huv. Leej twg khoom los ho moog muab coj lug noog kuas lug txhawb tau koj txuj kev ntseeg. Vaajtswv txuj lug caj sa nwg has tseg lawm. Koj yuav ntseeg hab tsi ntseeg muaj ib nub lub sij hawm lug txug yuav lig rua koj. Thaum kws cev nqaij dlaim tawv moog pw rua huv luaj huv aav tshuav tug ntsuj plig lawm xwb, yog txuj kev cawm dlim. Tsi tau txais thaum tseem muaj sa nyob ces thaum tuag ces taag le tsi tau le lawm. Caw txhua tug moog kawm, moog noog tag tag, kawm tag tag, nwg yuav cob yuav qha yus, yus txhaj yuav khaws tau qhov tseeb lug nyob huv yus tug kheej. Ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rua peb txhua tug, kom peb yuav paub, peb yuav nkaag sab, peb yuav nquag siv lub sij hawm lug nyeem Vaajtswv txuj lug hab lug nrug Vaajtswv sib raug zoo. Es mej muaj sij hawm los ho moog nthuav txuj nkauj, noog txuj nkauj ntxiv rua cov lug ntawm nuav hab. Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg thoob nplaj teb, peb mam sib ntsib dlua lwm lub sij hawm. Yog has tas Tswv Yexus tsi tau lug, es ua Vaajtswv tsaug, thov Vaajtswv foom koob moov rua txhua leej hab txhua tug.